shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kà go dòng taq nø rvcv́ng cèrì kaq roqgar we koqkv́m mè wa we kà go dòng taq kèní dvtit tvle we shv̀ngkà svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Bridget í kà tiqkà tá lú ngà we nø Yesu Kristu nø mvrà shv̀r we chø̀myo vjø̀ng mè cv̀mré góng lushì we koqkv́m mè svng kà ciq gà lòe. Nà bø̀ng kèní røtshì ra we kagǿ svng ínìgø ngà shóngwv́m shø̀nge. La mvrà vl we vsvng ínìgø angò mvrà kèní lutshì lúnlv́m nvng nøt vwv́ngshì dvzv́llv́m íe. AD 1808 nøng shvrabín koqkv́m pè Pius shvngøt gø svng Napoleon í tung shvrúng yà ngà. Vsvk 74 nøng í we shvrabín koqkv́m pè svng Leipzig mvjv̀n zø̀m bǿì mèpvng wa shvlut lú ngà. AD 1814 nøng taq Roma myuq svng lo ráì. AD 1815 nøng Napoleon ò rvtø̀ 100 ni nà we Waterloo mvjv̀n zø̀má mì ke shvrabín koqkv́m pè Pius nø rvcv́ng cèrì kaq roqgalv́m gvray nvng angmè Mari kaq oqà wa we boy wa yà ngà. Napoleon ò shvnip shvnar we tvrà kèní lutshì ráì we rvt gvray kaq oqà wa we nvng welòng dvpvt mvcvt gø̀mla tiq lòng gø í we íe. Mòngkà tashì dòng we shvngbe kaq svng oqà.